Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e ngaahi makapuna houʻeiki. Tapu kia Haʻa Tauhi Fonua. Tapu mo e faifekau kae ʻumaʻā ha lotu. Pea tapu ki he sola pea mo e vūlangi ʻoku fanongoa fakataha mo kimautolu ʻa e polokalama angamaheni pea mo e Siasi ʻAhofitu. Teuteu atu ki he hāʻele ʻanga ua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI hono akonekina e folofola ʻi he lēsoni faka-Sāpate ʻo e ngaahi uike kotoa pē. ʻOku ou lau ko e tāpuaki moʻoni kiate au e houa ko eni ke u fakaaʻu atu e talitali lelei ki he ngaahi laumālie kotoa pē mei he tapa kehekehe ʻo e kolope. ʻOku tukuange homou ngaahi femoʻuekina ka mou fanongoa ʻa e polokalama ako folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange pē vaka mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ngāueʻaki maua he houa ni, hono fakafōtunga atu e lēsoni pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni. Fiefia foki ke u talitali lelei ʻa Faifekau Lomani Uilou, ʻoku lolotonga maʻu ngāue ʻi he konifelenisi Western Australia, ko e taha ʻo e kau faifekau ai. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe Faifekau ke talitali lelei koe ki he polokalama ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e lotu ia ʻe kei ngāueʻaki koe ʻe he ʻEiki, kae ʻumaʻā ho fāmili, ʻi he ngāue fakamisinale, ko e talaki e ongoongolelei he vāhenga ngāue ʻoku ke ʻi ai ʻi ʻAositelēlia. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina kitautolu, pea mo e lēsoni te tau akoʻi ʻi he ʻaho ni. Faifekau, fakamolemole, fai muʻa haʻatau lotu, kae toki hoko atu ʻetau ako lēsoni. Mālō ʻaupito. ʻE fakatau lotu ē. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō koeʻuhi ko e fakakoloa moʻui ʻoku mau taʻemālie ai ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku mau ʻunuʻunu mai ko hoʻo fānau koeʻuhi ke fai ai pē ʻa e fekumi ki hoʻo folofola ʻi he ʻilo pau ʻoku ʻikai ʻi ai anga moʻui ka ko e ʻAfiona pē. Mau kolea ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke kau ʻiate kimautolu pea mo e ako te mau fai he efiafi ko eni. Faitāpuekina hoʻo folofola pea ke folofola mai kiate kimautolu ke ʻaonga ia ki homau loto mo e teuaki ʻo e fakapilikimi fakalaumālie ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. Faitāpuekina e Faifekau Pelikani ʻEsau pea mo e tataki ʻoku fai ʻi he polokalama ko eni. Tuku ʻEiki ke faitāpuekina ai pē ia pea mo hono fāmili koeʻuhi ko e fua fatongia ʻoku fai ʻi he ngoueʻanga ʻa e ʻAfiona. Faitāpuekina e laumālie kotoa pē ʻoku lava ke mau kau fakataha mo ha sola mo ha vūlangi te lava ke nau ʻahia e polokalama ko eni. Mau kole ke hoko ia ko e tāpuaki kiate kinautolu ke aʻu atu pē ha fakakaukau fakalaumālie ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ke hoko ʻo nau maʻu ʻinasi fakalaumālie ai. Tāpuekina e toenga e polokalama te mau fakahoko ʻi he houa ko eni. Tuku ke takimuʻa pē ho Laumālie ke hāsino pē ʻa e ʻAfiona, pea ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona tokotaha. Pea mau kole he huafa ʻo e ʻAlo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau hono tataki kitautolu ʻi he lotu, pea ʻoku ou tui taʻe toe veiveiua ʻe tokoni mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fakafōtunga e lēsoni te tau akoʻi ʻi he uike ni. Ko e aʻu mai foki eni ʻetau ako lēsoni, pe ko ʻetau ako folofola ki he lēsoni hono 10. Pea kiate au ʻoku ʻikai ke u toe veiveiua, heʻetau ako ko ē he lēsoni ʻo e kuata ko eni, ʻene mahuʻinga ʻo fakatatau pea mo e tākiekina kitautolu mei he uike ki he uike. ʻOku ʻi ai foki ʻeku tui ʻoku ou toutou talanoa ʻaki, fekauʻaki pea mo e lēsoni faka-Sāpate pe ko e folofola ʻoku tau akoʻi. ʻOku ou tui ko e kiʻi sitepu ia ʻe 13 ʻi he uike kotoa pē, ʻoku tau kaka tahataha ai ke mahino ange, maama ange, pea toe fakaʻatā ange ʻetau fakakaukau ʻi he fakahoʻata hono tākiekina kitautolu he folofola ʻa e ʻEiki. Faifekau, tau ako foki he kuata ko eni ki he tohi ʻa ʻAisea. Pea hangē ko e ngaahi lēsoni kuo tau moli liliu hono vahevahe he platform ko eni. Mei he lēsoni ʻuluaki ʻo aʻu ki he lēsoni hono hiva. ʻI ai nai ha fakakaukau ha kiʻi lēsoni ai pe ʻoku ke mahuʻingaʻia ha meʻa, kiʻi miniti pē taha pe ua, ke fakamamafa ai kae toki hoko atu ʻeta ako ʻi he ʻaho ni, ki he lēsoni ʻo e uike ni. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ko e Ko e taha fakakaukau ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ʻi he lēsoni ʻo e kuata ni, ʻi he ngaahi lēsoni ʻoku tau situʻa ki ai, ko hono hanga ʻe ʻĪsaia ʻo fakaʻata mai kiate kitautolu, ko ʻĪsaia fakalaumālie kitautolu ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ui kitautolu ki he ʻIsileli fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Pea ko e fakakaukau mahuʻinga ia, ko e ʻuhinga ʻoku fakaofo pea mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ko kitautolu ko e kakai kuo fili. Lau ko ē ʻa ʻĪsaia vahe 41 pea mo e veesi 9. Pea kuo ne ʻosi hanga ʻo fekauʻi kitautolu ke tau ʻalu ʻo fakahoko e misiona ko ia, ko e serve, pea mo e save, ē? Pea ʻoku ne taki kitautolu ki he konga kimuʻa ʻo e ʻuluaki lēsoni ʻo e kuata ni, hono ui ko ē ʻe he ʻOtua ʻa ʻĪsaia, ē? Ko hai ʻe ʻalu ʻo fakahoko ʻeku fekau? ʻE tali ko ē ʻe ʻĪsaia, ko au eni, fekau au. ʻOku ou tui ko e pole kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, kapau ʻe ui mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, te tau lava ke tau tali tatau pea mo ʻĪsaia, kuo tau mateuteu ke hanga ʻe Sihova ʻo fekauʻi kitautolu. Ko ia pē. Mālō lahi ʻaupito Faifekau, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito ʻa e fakakoloa he tānaki kuo ʻomai he houa ko eni. He mahuʻinga ʻaupito ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e maʻu e loto toʻa ko ia ke malava ʻo fakahoko ʻaki ʻa e fatongia kuo ui kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki. Pea fakamālō atu ki he tānaki ko ia kuo ʻomai ki heʻetau lēsoni. Ko ʻetau aʻu eni ki he lēsoni 10. Ko e lēsoni 10 eni ʻoku aʻu ki ai ʻetau ako lēsoni ʻi he uike ni. Ko hono kaveinga ʻoku pehē, doing the unthinkable. ʻOku hanga ʻo fakatonuleaʻi ʻo pehē ni, fakahoko ʻo e meʻa ʻoku ʻikai malava ke fakakaukau. Doing the unthinkable. Pe ko hono fai ʻo e meʻa ʻoku ʻikai ke malava ia ke fakakaukaua. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate au e lēsoni he fakakaukau ko eni. ʻOku ʻomai ʻetau veesi tefito, ʻi he tohi ʻa ʻĪsaia 53 pea mo e veesi hono 5. ʻOku pehē ni hono lau: Ka naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia, naʻe ʻiate ia ʻa e tautea koeʻuhi ke tau fiemālie, pea ʻi hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. Man, ko e fakakaukau mahuʻinga eni he ʻoku ne ʻosi huluʻi mai ia kiate au ʻa e moʻoni ʻoku tala mai ʻe ʻĪsaia fekauʻaki pea mo e Mīsaia. Ki he liʻaki moʻui naʻa ne fai koeʻuhi ko e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku talateu ʻaki he lēsoni ʻo e uike ni ʻa e talanoa kia Lafo, ʻa ʻene foaki ia ke ngāue pōpula ke fakatauʻatāinaʻi ai ha niʻihi. Te tau akoʻi e lēsoni ko eni he ʻaho ni, he uike ni, te tau hanga leva mei he tuʻunga ki he tuʻunga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ʻuhinga. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe pekia pe hifo ai ʻa Kalaisi koeʻuhi ko e faʻahinga ʻo e tangata? ʻIkai ke u ʻoatu ʻa e tali, he ʻoku tali e fehuʻi ia ko ia he ngaahi fakakaukau ʻo e lēsoni ko ē ʻo e uike ni. Faifekau, ko e fehuʻi ʻoku ou loto ke kamata ʻaki ʻeta lēsoni ko ē ki he uike ni ʻi he ʻaho Sāpate he kaveinga ʻoku pehē, Testing Truth, pe ko hono siviʻi ʻe ʻĪsaia ʻa e moʻoni. Kiʻi fakamatala mai ange ki he vahe 50 ʻo ʻĪsaia, veesi 4 ki he 10, pea ʻoku anga fēfē ʻa ʻene fakaʻali mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fai mai ha kiʻi fakatalanoa ki ai, Faifekau. Ko e taha foki eni ha fehuʻi mahuʻinga. Ko e pau te tau fakatokangaʻi he lau ko ē ʻa ʻĪsaia vahe 50, pea ʻi he veesi ʻuluaki, ʻoku tala foki he kau teolosia ko e potu folofola ko eni, ko e folofola pē ia ʻa Sīsū Kalaisi. Folofola hangatonu mai eni ʻa Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, fakafōtunga mai ʻe he palōfita ko ʻĪsaia. Hanga ʻe Kalaisi ʻo tala mai kiate kitautolu ʻi he vahe 50 ko ʻĪsaia, ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu ke hanga ʻe ʻIsileli ʻo tukuakiʻi ia koeʻuhi ko e palopalema ko ē ʻoku nau fehangahangai mo ia. Talaange leva ʻe Kalaisi, ʻoku ʻikai ko au naʻa ku hanga divorce, ngāueʻaki he liliu fakapilitānia foʻi lea ko ē ko e divorce, ē. Meʻa pē ʻoku ngali ʻikai ke fuʻu mahino hono ʻomi he liliu fakatonga, anga fakakaukau pē ko e fakamāvae. ʻOku ou tui au ko e divorce ia ʻoku toe fuʻu ongo loloto, ʻoku tō mamafa, ko e ʻuhinga divorce ia ko hono liʻaki pe ko hono tuli ki tuʻa. ʻA ia ʻoku pehē ko ē ʻe Kalaisi, ʻoku ʻikai ko au, ʻikai tonu ke tukuakiʻi au ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko ē ʻoku mou ʻi ai, naʻe ʻikai ke u tuli ʻe au kimoutolu ki, pea meiate au. Ko hoʻomou ngaahi angahala ʻoku makatuʻunga ai hono divorce kimoutolu. Mālie lahi. Pea ʻoku hoko atu pē ʻa e talanoa ko ē ʻa Kalaisi. Pea te tau sio ki ai, ʻoku pehē mai leva ʻe Kalaisi, fanongo mai kiate au. Fanongo mai kiate au. ʻUhinga mai ʻa Kalaisi ke tau fanongo ange kiate ia, he ko ia pē ʻa e fakamoʻui. Pea ʻoku ʻi he veesi ko hono 4 talamai, ko au Sihova ko e ʻOtua. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻoku tuʻo fā. Tuʻo fā ʻe ʻasi mai e foʻi title ko eni, ko au Sihova ko e ʻOtua, ʻi he veesi 4 pē ki he veesi 10. Pea ʻoku mahuʻinga ia ʻoku ne hanga ʻo ofongi kitautolu. Ke tau ʻā hake, ke tau fakatokangaʻi ko e ʻuhinga ko e fononga ko ē ʻa ʻIsileli ko ē naʻa tau ako ki ai he ngaahi uike kuo tau situʻa ki ai. ʻOku hangē ha roller coaster, ē? ʻAlu hake ki ʻolunga, ʻalu hifo ki lalo, ʻalu ki ʻolunga. Ka ʻi he aʻu ko ē tohi ʻa ʻĪsaia, kiʻi lahilahi ange ʻenau kiʻi mamaʻo fakalaumālie mo ʻenau momoko fakalaumālie. He naʻe aʻu ki he tuʻunga kuo kovi. Naʻe kamata ke nau hanga ʻe nautolu ʻo ngaohi e ngaahi meʻa ko ē naʻe fakatupu ʻe Sihova, pea nau lotu nautolu ki ai. Ka ʻoku feinga mai ʻa Kalaisi ke mahino, ke fakamanatu kiate nautolu, ko au ko e fakatupu. Ko au ko e ʻEiki fakatupu au. ʻOku ʻikai ke u hōifua, pea ʻoku ʻikai ke u fiemālie, ko hoʻomou ngaohi ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku fakatupu, pea mou lotu moutolu ki ai kae ngalo au, ko e ʻOtua fakatupu. Pea ʻoku toe pehē pē ʻe Kalaisi, naʻa ku fili kimoutolu. Pea naʻe ʻuhinga ʻeku fili moutolu, koeʻuhi ko ʻeku ʻofa ʻiate kimoutolu. Pea ko hono toʻo mai ko ē kiate kitautolu fakalaumālie ko ē ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke sola ia kiate kitautolu Kalisitiane. Kuo fili kitautolu ʻe Sihova. Ko tautolu ʻa ʻIsileli fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Meʻapango, koeʻuhi ko e taimi lahi ʻoku hohoi mai Sihova ke tau fakaofi pea tau ʻunu ange kiate ia, ka ʻoku tau lata pē tautolu ke tau hanga ʻo divorce ʻa Sihova. Ke tau hanga ʻo divorce ʻa Kalaisi. Ko e talanoa ko ena ʻa ʻĪsaia, hanga leva ʻe Kalaisi ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu heni ʻa e ngaahi veesi ko ē, hangē ko e veesi 6, hanga ʻe Kalaisi ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu e ngaahi meʻa fakaofo naʻa ne fai ʻe ia ʻi he taimi ko ē naʻe nofo pōpula e fānau ʻa ʻIsileli. Ke ʻuhinga ke ʻomi kinautolu mei he pō. Ko hono fakaʻata mai kitautolu, ko e ʻOtua is a God of salvation. Naʻe ʻikai te tau maʻu ʻe tautolu e tauʻatāina, ka ʻikai ʻa Sihova. ʻĒmeni. Ka ko e fakakolekole ia ʻa Sihova kiate kitautolu. Tau ʻunu mai kiate ia, ko e ʻuhinga he talamai he veesi 17, ʻoku ne determine ke ne hanga ʻo fakamoʻui ʻa kitautolu. Ko e mahuʻinga ia ko ē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Naʻe ʻikai ke haʻu ia ko ha fakakouna. Naʻe haʻu ia ko hono loto kotoa. Ko hono loto kotoa ia ke fakahoko ʻa e palani fakamoʻui ko ē ʻa Sihova kiate kitautolu. Pea ʻoku talanoa pē ki ai ʻa e veesi 4 ki he veesi 10. Naʻe hoko mai leva ʻa Kalaisi ko e sevāniti, ka ko e sevāniti Mīsaia. He ko e taha foki eni ʻo e, ko e toluʻi hiva foki eni ʻo e ngaahi hiva ʻe tolu ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ko ʻĪsaia, felāveʻi pea mo Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ʻe faifekau ko e talanoa mahuʻinga ʻo e potufolofola ko eni ʻo ʻĪsaia vahe 50 pea mo e veesi 4 ki he 10. He ʻoku ne fakaʻata totonu mai ʻa Kalaisi pea mo ʻene hohoi mo ʻene fakaʻamu mai kiate kitautolu, ko ʻene fānau, ka ko e pele ia ʻo ʻene fakatupu. He ko ia ʻEiki fakatupu, pea ko ia pē hotau fakamoʻui. Mālie lahi, mālie lahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō muʻa ʻa e tākiekina mai ʻo e fakakaukau mahuʻinga ko ia. Ke lava ʻo hā he lau ʻi he 100 taʻu ki muʻa, ʻa e meʻa ʻe fai ki mui. Pea ko e vīsone taumamaʻo, koeʻuhi pē ko e faʻahinga ʻo e tangata. Saiʻia ʻaupito, ʻaupito Faifekau hono ngāueʻaki e foʻi lea ko e determine. He ko e determine naʻe ʻikai ko ha kounaʻi, ka ko hono fakapapauʻi ʻe ia pē, ʻi heʻene loto pē ʻaʻana, ke fakahoko ʻa e misiona ko ia, koeʻuhi ko hono faʻahinga. Mālō, mālō lahi. ʻOku mālie foki ʻa e, pea fakaʻofoʻofa e ako e lēsoni kuata ni Faifekau, ē. Ko e potutohi ko eni ʻa ʻAisea vahe 50. Fai hangē haʻo kiʻi talanoa felāveʻi pea mo e ngaahi ʻulungaanga ʻo Sīsū ʻoku fakamatala ʻe he palōfita ko ʻAisea, pea sio ange ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e siasi pea mo e ngaahi tafaʻaki ʻoku ke pehē ʻoku totonu ke toe fai ha fakaakeake ai. Pea ʻe anga fēfē ʻa ʻetau feinga ke maʻu ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko eni. Fai mai ange haʻo kiʻi fakalavelave ai ki ai Faifekau Pelikani ʻEsau. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻa e fokotuʻu fakakaukau ʻi he fehuʻi. Ko loto pē ke u hoko atu mei he tali ko ē naʻa ke ʻosi ʻomai ko ē ʻanenai, he ʻoku mahuʻinga ke tau hanga fakakaukau. ʻOku ʻomai ʻe ʻAisea ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Ka ʻoku hā moʻoni mai ʻa Sīsū ia, ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he Fuakava Foʻou. ʻOku ʻasi he tohi ʻa Luke vahe 18 veesi 31 ki he 34, te u kiʻi lau vave atu pē. Pea ne ʻomi ʻa e toko 12, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Vakai, ʻoku tau ʻalu hake ki Selusalema, pea ʻe fakamoʻoni ki he Foha ʻo e Tangata, ʻa ia kotoa pē kuo tohi ʻe he kau palōfita. Sai. Fakamoʻoni ki he Foha ʻo e Tangata, ko Sīsū ia, ʻa ia kotoa pē kuo tohi ʻe he kau palōfita. Ko e meʻa naʻe tohi ko ē naʻe lave ki ai Faifekau ʻanenai ko ē ʻi ʻAisea 52, 50. Naʻe lave Faifekau ʻi he ngaahi veesi 4 ki he 10. Ko eni hoko atu ko ē ʻi Luke 18, veesi 32. He koeʻuhi ʻe tukuange ia ki he Senitaile, pea ʻe manukiʻi ia, mo fai meʻa kovi kiate ia, mo ʻaʻanu ki ai. Pea te nau kauʻi maea mo tāmateʻi ia, pea ʻi hono ʻaho tolu ʻe toe tuʻu ia. Sai, te u toki hoko leva ko e ʻuhinga ko e fehuʻi ʻoku konga lahi, konga kehekehe ʻe tolu. Ka ʻoku ou loto pē ke fakaʻosi e lau ko ē e veesi. Ka naʻe ʻikai te nau ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ni, pea naʻe puli ʻiate kinautolu ʻa e lea ni, ʻo ʻikai te nau ʻilo ʻa e ngaahi meʻa kuo leaʻaki. Sai, te u foki ki he fakakaukau ʻoku ʻomai ko ē ʻe he fehuʻi ʻi he houa ni ke fai hono talanoaʻi. ʻOku pehē. Ke ʻoua te u talanoa ki he ʻulungaanga ʻo Sīsū. ʻUluaki pē ʻene ʻulungaanga ʻo Sīsū, ʻoku ou manumanumelie ia he ʻulungaanga ko eni ʻo Sīsū, naʻe siʻi fakalongo pē. Fusi hono kava ʻo e fanga fakatapu. ʻAʻanu e kakai kiate ia. Hili e pale talatala hono ʻulu. Kauʻi maeaʻi ia. ʻOku mālie tala mai ko ē ʻe he fakakaukau, ka naʻa ne siʻi fakalongo pē. Ko e ʻuluaki fakakaukau ē, ʻoku ou loto ke fakakaukau. ʻOku fēfē, ko e faingataʻa eni ʻoku fetaulaki pea mo Sīsū. ʻA ia ko e fakalongo ʻoku fakatupunga ia he meʻa ko e kātaki. Fēfē e lotu he ʻaho ni? He kau naʻa ke fehuʻi mai, fēfē ʻetau sio ki he lotu? Mahalo ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku lahi taha ai ʻetau fetōkehekeheʻaki he lotu, ko e ʻikai ke lahi feʻunga ʻetau kātaki. Pea mei he siʻi ko ē ʻetau kātaki, ʻikai ke tau lava tolo fakalongo pē. ʻIkai ke tau lava tolo faʻa fakamaʻumaʻu. He ʻoku siʻi ʻetau kātaki. Ua. Naʻa ne sio mamaʻo, koeʻuhi ko e fakamoʻui. Naʻa ke lave ki ai ʻanenai Faifekau. Naʻe ʻomai ia koeʻuhi ko hotau fakamoʻui. Naʻa ne kātaki koeʻuhi ko hotau fakamoʻui. He naʻa ne determine, whatever the cost. Ko e hā pē hala fononga ʻe fou ai, naʻa ne ʻosi fakapapauʻi ʻe ia. te ne kātekina ia ke fai ʻaki e fakamoʻui ʻo e tangata. Pea ʻoku ou tui ʻe kāinga fanongo, ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e siasi he ʻaho ni. Ko ʻetau misiona ē ke fakamoʻui. Tau toe revisit muʻa e foʻi fakakaukau ko ia. Ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku tau fai he lotu? Tau prioritize muʻa e meʻa ko ia ke moʻui ai ha laumālie. Ka ʻoku tau malanga, tau malanga ke moʻui. Taimi lahi mautolu ko eni kau faifekau ko e platform ʻaki e tafulu. Mahalo, ko e lea pē eni ka au, fakatāla mai ʻe he hoa. Masi, toki ʻalu ko e tafutafulu mai pē mei muʻa ko mau platform ʻaki e tafulu. Ko e siasi, ke prioritize ai e fakamoʻui. Ka mou ʻilo e tafulu, kapau ʻoku kaunga e tafulu ke fakamoʻui, ʻoku tonu pē ke fakahoko. He ko e misiona ia ʻa Sīsū ke fakamoʻui. Kātaki, fakamoʻui. Pea ko hotau ngāue ʻoku ʻomai maʻatautolu ʻi he lotu ke fakahoko he ʻaho ko eni. Sai, ko e aʻu mai ko ē ʻetau lēsoni ki he ʻaho Mōnite, ki he kaveinga ʻoku pehē, Maau ʻa e tamaioʻeiki ʻoku faingataʻaʻia. The suffering servant poem. Faifekau, fakamolemole pē. Kiʻi fakamatala mai ange ki he hanga ʻe he palōfita ʻo fakamatalaʻi mai ʻa Kalaisi ʻi he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Unmute mai ho telefoni ʻo mālō. Mālō ʻaupito faifekau. Ko e kiʻi fie tānaki atu pē ki he fakakaukau ko ena naʻa ke ʻomai, ē? Ke hoko ʻa e platform ia ʻa e kau faifekau ko e tafulu, ē? ʻE lau ʻa e tangata malanga ʻe taha ʻoku ne pehē, kapau te ke malangaʻi e issue ʻe benefit e siasi. Pea kapau te tau malangaʻi e kosipeli, ʻe tāpuekina e siasi. He ʻoku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga ʻoku ke hanga ʻomi ke tau ʻinasi ai ʻi he efiafi ni. Felāveʻi pea mo e fehuʻi ko eni ʻoku ke ʻomai, ki he lau ʻa ʻĪsaia ʻi he ngaahi tohi kuo tau situʻa ki ai, ē? Lave pea mo Kalaisi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he taimi ʻoku tau toe fakafoki ai ʻetau fakakaukau ki he ngaahi tohi kuo tau ʻaki ai he ngaahi lēsoni tau situʻa mei ai, hangē ko ʻĪsaia vahe 7 pea mo e veesi 14, ē. ʻOku ne talanoa mai felāveʻi pea mo hono kikiteʻi ko ē ʻe hoko mai ko ē ʻa e Mīsaia. Pea ʻoku ʻikai ke u fie lave au ki he kikite, ka ʻoku ou fie nofo he foʻi fakakaukau mahuʻinga ko eni, tala mai ʻe hoko mai ia ko ʻImanuela. Pea ki he haʻa Kalisitiane ʻoku tau laveʻi kotoa pē ʻoku ʻuhinga ʻImanuela ko e ʻOtua ʻiate kitautolu, ē? Pea ʻoku mahuʻinga e fakakaukau ko ia, ko e ʻuhinga ke tau ʻiloʻi, ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. He ʻoku talanoa pē ki ai ʻa ʻĪsaia. Ko e ʻOtua, tamai ʻoua naʻa tau manavahē, ʻoua naʻa tau ilifia. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻiate kitautolu, pea ko hotau ʻOtua ia, pea te ne hanga ʻo hapai, pea te ne toʻo hake ʻa kitautolu hono toʻukupu toʻomataʻu. Pea lave ki ai ʻa ʻĪsaia vahe 9 pea mo e veesi 6 ki he 7. Talanoa mahuʻinga eni, ʻoku lēkooti mai ʻe ʻĪsaia heni ʻa e konga ʻe nima ʻo felāveʻi pea mo e hoko mai ko ē ʻa e Mīsaia, ē. Ke ʻaloʻi mai ko ē ʻa Sīsū, tala mai te ne hoko mai ko e pule ki he kakai, ki he kakai ʻa Sihova. Pea tala mai kiate kitautolu, ko e ngaahi puleʻanga ʻe ʻi hono uma. Pea tala mai pē ʻe ʻĪsaia kiate kitautolu he potufolofola tatau pē, tala mai ʻe ui hono huafa ko Fakaofo. Pea ʻe ui ia ko Akonaki, sio ko e ngaahi huafa eni ʻe nima ʻo e ʻOtua ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ē. Pea ʻe ui ia ko ʻOtua Mafimafi, pe ko e Tamai Taʻengata, pe ko e ʻEiki ʻo e Melino. Ko ʻete nofo ko ē ʻo fakakaukauʻi e foʻi huafa ʻe nima ko eni ʻo Sihova ko eni. ʻOku ou tui ko e pōpoaki fakalototoʻa ia kiate kitautolu kau Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi he ko Sihova ʻoku fakaofo maʻu pē ʻa ʻene ngāue ʻoku fai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tō ai ki he faingataʻa, ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo ko ē pe ʻe ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e taimi ʻoku ʻasi ai e hingoa ko Fakaofo. Kapau te tau falala, ē? Pea te tau hanga leva ʻo fehuʻia, naʻe anga fēfē ʻene ʻilo ʻe hoko ʻa e meʻa ko eni, ē? ʻOsi tokaʻafioʻi pē ʻe Sihova ia ʻe Kalaisi ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko. Ko ia ko e akonaki, pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha akonaki lelei te tau maʻu ka ko e akonaki ko ē ʻa Kalaisi. Ē? Pea ko ia ko e ʻOtua Māfimafi, Tamai Taʻengata, taha eni fakakaukau mahuʻinga, ʻe houʻeiki fanongo kau mai kau Kalisitiane ʻi he houa ni. ʻOku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ko Sihova, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻetau Tamai ʻofa ʻo taʻengata. Pea ʻoku ʻomi ai e fakakaukau fakaʻosi ko e huafa ʻe nima ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea vahe. Meʻa ʻoku tau ʻiloʻi ai Sihova ko e ʻEiki ʻa melino. ʻEne ʻomai leva fiemālie pe ko e faʻahinga contentment kiate kitautolu, koeʻuhi he ʻoku tau ʻiloʻi ko ia e ʻEiki ʻo melino, pea tatau ai pē ia pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga e moʻui ʻe hanga ʻe māmani ʻo ʻomai kiate kitautolu, pe fusi kitautolu ki ai. Te tau kei maʻu pē ʻa e melino, tau kei maʻu pē ʻa e nonga, koeʻuhi he ko ia e ʻEiki ʻo melino. Taimi ni ke pehē mai Sīsū Kosipeli, ē? Sione vahe 14 pea mo e veesi 27. Kuo u foaki atu ʻeku melino kiate kimoutolu. Kuo u tuku ʻiate kimoutolu ʻeku melino. ʻOku ʻikai ke u foaki au ʻo hangē ko e foaki ʻa māmani, pea pehē mai leva ʻa Sīsū. Ko ia ai, ʻoua naʻa tāfuʻua ho loto, pea ʻoua naʻa ilifia. Sio, ko e mahuʻinga ia ko ē, pōpoaki ko ē hoko mai ko ē ʻa Sīsū ko ē ko e melino, ē? Ko e ngaahi ko e melino, pea mo e ngaahi huafa ʻe nima ko eni ʻo Sīsū ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea. Ko e meʻaʻofa ia ʻa Sihova kiate koe pea mo au houʻeiki fanongo ʻi he houa ko eni. Ko e meʻaʻofa ia ʻa Sihova. Pea ʻoku ne ʻomai ʻa e meʻaʻofa ko ia, ko e ʻuhinga ke tuku ai ʻetau falala, he ko ia pē ʻe maʻu ai ʻe hotau loto ʻa e fiemālie. Ko ia pē te tau maʻu ai ʻa e fiemālie. Pea ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea vahe 11 veesi 1 ki he veesi hono 16, tala mai, "The Spirit of the Lord will rest on him." Tamai, ʻe nofo ʻa e Laumālie ʻo Sihova ʻiate ia. Ko e tefitoʻi fakakaukau mahuʻinga eni ʻe faifekau ʻoku ou hanga ʻo pick up ʻi he taimi ko ē naʻa ku sio ai ki he potufolofola ko eni, ē. ʻOku hanga ʻe he folofola ni ʻo huluʻi mai ʻa e toluʻi ʻOtua pe ko e Godhead, ē. ʻA e Tamai ko e ʻAlo, ko e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e Laumālie, pea mo e ʻOtua ko e ʻAlo. ʻOku ne hanga ʻo fālute mai kinautolu ʻi he ngaahi potufolofola ko eni, pea lava leva ke tau sio ai, fakataufito he vahe 42 pea mo e veesi 1 ki he 7, ē. ʻOku fito vahe 42 pea mo e veesi 1 ki he 7. ʻOku pehē ʻe Sihova, "Vakai ki heʻeku sevāniti, ʻa ia ʻoku ou pukepuke pea kuo u fili, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai." Pea pehē mai ʻe Sihova, "ʻOku ou tuku hoku Laumālie kiate ia." Talanoa leva heni ʻa Sihova, ʻa ia ʻoku ne hanga heni ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu ʻa e tefitoʻi, ʻa e tokāteline ko eni ʻo e Trinity, ē? Pehē mai leva ʻa Sihova, "I, my spirit," pea pehē mai leva, "ʻe ʻiate ia." Tuhu leva ia kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ne hanga fakaʻata mai kiate kitautolu ʻa e ngāue fakataha ʻa e Godhead ki hono fakamoʻui ko ē kitautolu faʻahinga tangata. ʻOku mahuʻinga pea mālie ko e ngaahi talanoa ki ai ʻa Mātiu. ʻA Mātiu ʻo almost quote word for word ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻa ʻAisea vahe 42 pea mo e veesi 1, ē. Talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 12 pea mo e veesi 18. "Behold my servant." Vakai ki heʻeku sevāniti, ʻa ia naʻa ku fili, ʻa ia kuo u ʻofa ai, pea kuo u fiemālie lahi ki ai. Te u, ko au Sihova ko e ʻOtua, ko the Father. Te u hanga ʻo ʻai, pe te u hanga ʻo fakateunga pe fakanaunau ʻaki ia ʻa hoku Laumālie. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe fepaki ai ʻa e fuakava foʻou pea mo e fuakava motuʻa. Talanoa ko eni ʻa ʻAisea ʻi he kuo ui pē foki ʻa ʻAisea ko e kiʻi kosipeli ʻo e Fuakava Motuʻa, ē. Talanoa ko e kosipeli ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻoku meimei tataki kitautolu ki ai ʻi he toluʻi kosipeli, kau pē ki ai pea mo e fakatefito kosipeli ko ē ʻa Sione. Pea ʻoku mahuʻinga he ʻoku hanga ʻe he vahe 42, tala mai lau veesi 2 ki he 7, ʻo tuhuʻi mai mo e ngaahi foʻi tefitoʻi fakakaukau ko eni. Ko Kalaisi, he is justice. Kapau ʻoku fuʻu lahi ʻetau moʻu taufuʻua koeʻuhi ko e unfair ʻo e moʻui ko eni, ko Kalaisi ke tau ʻalu ki ai ko e ʻuhinga ko e justice. He is the God of justice. Pea ʻoku toe fakamanatu mai ʻe he veesi 5, vahe 42. Toe fakamanatu ʻe tautolu e fakakaukau ko ia ko Kalaisi, ko e creator ia. Pea talanoa mai ki ai ʻa Sione vahe 1 pea mo e veesi 3. Kapau naʻe ʻikai ia, nothing that has been made was made. Kapau naʻe ʻikai ʻa Kalaisi, ko e ngaahi meʻa ko ē kuo fakatupu, naʻe ʻikai malava ia ke fakatupu. Ko ʻetau ʻalu ko ē ki he veesi 10 ʻo e tohi Kosipeli ʻa Sione vahe 1, tala mai kia tautolu, naʻa ne haʻu ia ki māmani ko e ʻOtua fakatupu. Pea ʻomi leva ʻe Sione he konga fakaʻosi ko ē veesi 10 ʻa e foʻi pōpoaki ʻoku ne hanga ʻo poleʻi kitautolu ko e fanongo he efiafi ni. Ka naʻe ʻikai ʻiloʻi ia ʻe māmani. ʻOku fēfē ʻa ʻeta fakafeangai pea mo e God of justice, who is the creator. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ngaohi koe, ko ia naʻa ne ngaohi au ʻi hono tatau. Pea ʻoku tala mai ʻe Sione, naʻe haʻu ia ko e maama, ko e maama ke ne ʻomi ʻa e moʻui, ka naʻe ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. ʻOku ou tui ʻoku poleʻi kitautolu ʻe he fakakaukau. Ka ʻoku mahuʻinga ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki e kiʻi fakakaukau he veesi 6 pea mo e 7, ē. He ʻoku hanga ai ʻe he ʻOtua ia, ʻe Kalaisi ia ʻo tala, fai mai e foʻi talaʻofa ko eni kiate kitautolu, ē. Tala mai ʻe Kalaisi, ʻa e talaʻofa ko eni, te ne hanga ʻo tauhi kitautolu ʻi heʻene māʻoniʻoni, taha ia fakakaukau mahuʻinga, ē. Koeʻuhi he kuo ne hanga ʻo fili kitautolu ko ʻene sevāniti. Pea ko ʻene taumuʻa, ko ʻene taumuʻa ke fakamoʻui koe pea mo au. Koeʻuhi ko ia ko e ʻOtua, pea ʻoku ne tala mai kia tautolu, I have called you in righteousness. I will take you by the hand and keep you. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku mahuʻinga. Ko Kalaisi totonu eni ko e fakatupu, ko ia ʻa e ʻEiki ʻo e melino, pea ko ia ko e ʻOtua ʻo e justice. ʻOku ou tui ko e māmani ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni ʻoku lahi hono ngaahi pole. Ka ko hai te tau ʻalu ki ai ke tau maʻu ʻa e fairness, pea mo e justice, pea mo e melino, fakaafe mai ʻa Kalaisi kia kitautolu ʻi he houa ni ʻe houʻeiki fanongo, ke tau haʻu kiate ia. Mālie ʻaupito Faifekau. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki he ʻomai e fakamaama mahuʻinga. Ko u nofo au kiʻi fakakaukau atu he fakakaukau ko eni. Tala mai foki he ʻaho ia ko eni, ko e maau ʻo e tamaioʻeiki ʻoku faingataʻaʻia. Ka ke fanongo ki he maau hoʻo ʻomai Faifekau. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku fanongo mai ʻa e kau ako lēsoni. Ko e maau ʻo e tamaioʻeiki ʻoku faingataʻaʻia. Ka ʻoku ne huluʻi mai ʻa e ongoongolelei ki hotau fakamoʻui. Haleluia, ē? Mani. ʻĒmeni. ʻOku huluʻi mai ʻa Kalaisi ia. Pea very personal ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau ʻoku ʻomai. He kiʻi foʻi maau mālie moʻoni. ʻOku ne fakahoʻata mai kiate au ke u manako, ke u tokanga ki he Kalaisi ko ē ʻoku ʻomai. Mālō Faifekau. ʻI he vahe 52 pea mo e veesi 13 ki he vahe 53 veesi 12. Kātaki ange Faifekau ka ke hanga ange ʻo fakamatalaʻi mai ange mei he potu folofola ko eni, felāveʻi pē mo e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. Ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi maʻatautolu, ko e hā hoʻo tali pe ko hoʻo response pe ko hoʻo fakakaukau ki he ʻEiki ko eni ko Sīsū Kalaisi. Mālō felāveʻi mo e ngaahi meʻa ko ē kuo ne fai maʻatautolu. Mālō Faifekau, ʻikai ke u faʻa tatali au ke u lave atu ki he fakakaukau ko ē he ʻoku ou ʻosi nofo atu he taimi ni ʻosi tuʻutuʻukina pē au ia. He ʻoku ongoʻi kiate au ʻa ʻeku taʻefeʻunga ki he meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi maʻaku. ʻE tuku pē muʻa Faifekau ke faingamālie ke u kiʻi lau vave atu pē fakakaukau. Te u kamata pē mei he veesi 13 ko eni ko ʻAisea 52. Ka te u toʻo mai pē, toʻo kongokonga lalahi pē ke vuna. Vakai ʻe fai fakapotopoto ʻa ʻeku tamaioʻeiki. ʻE hākeakiʻi ia pea fakaongoongolelei, pea te ne māʻolunga ʻaupito. ʻUluaki e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai. Fanongo mai houʻeiki fanongo. ʻOsi tala fakapatonu mai pē meʻa ʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻE fai fakapotopoto, ʻe hākeakiʻi, pea ʻe māʻolunga. Kapau ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi. Sai, tau kiʻi hiki fakalaka muʻa ki he vahe 53. Tau kiʻi hiki fakalaka ki he vahe 53. He ʻoku ou loto au ia ke kiʻi fanongo mai ki he tuʻunga ko eni. Lolotonga ko ē hono hākeakiʻi, lolotonga ko ē ʻene māʻolunga, lolotonga ko ē ʻene fai fakapotopoto ko ē koeʻuhi ko e kakai. Fanongo mai, te u kamata mei he veesi 5. Veesi 5 ko e vahe 53. Ka naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻeku ngaahi hia. Naʻe ʻiate ia e tautea koeʻuhi ke tau fiemālie ai. Pea ʻi hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. Haleluia. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻe kau ako lēsoni, kuo ʻosi tuʻutuʻukina au he fanongo. Naʻe lave Faifekau heʻene fakamatala ko ē he konga kimuʻa. He huluʻi mai ʻa hono ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua eni ko e ʻAlo. ʻOsi tala fakapatonu mai pē he palōfita, ʻe hiki hākeakiʻi ia ki he māʻolunga. Ka naʻe ʻikai lau hono tuʻunga māʻolunga. Naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻeku ngaahi angahala. Naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe ʻiate ia e tautea koeʻuhi ke tau fiemālie ai. Pea ʻi hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. Fehuʻi fakaʻosi ko ē ki he konga ko ē ʻaʻaku naʻa ke ʻomai Faifekau Talamai. Ko e hā ʻeku respond ki ai? Kapau ko e meʻa eni naʻe fai he māʻolunga. Kapau ko e meʻa eni naʻe fai ʻe Sīsū ko hoku fakamoʻui maʻa Pelikani. Ko e kiʻi hiva ʻoku ngāueʻaki he kau kava Tonga ʻoku pehē, he toki kiʻi mongomonga Leni Solosi launoa ē, ka ko au. Kapau te u sio kehe mei he fakaafe ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki. Te u fai ʻa e tali ko ē naʻa ke fai ko ē he kamata, ʻe ʻĪsaia. He toki tangata malaʻia ē ka ko au. Ka kuo ke fai hoku fakamoʻui, fekau au. Fekau au. ʻĒmeni. Fekau au. Fēfē koe? Fēfē koe kau fanongo? Fēfē koe kau ako lēsoni? Ko eni kuo hoʻata lelei atu ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe Sīsū maʻatautolu. Ko e hā hoʻo tali, tali pē koe. Tali pē koe maʻau ʻi he houa ko eni. Fakaʻosi ʻaki e ʻaho ko eni Faifekau. Sio ange ki he fakamatala ʻa Paula ki he hifo ʻa Kalaisi ʻo pekia, pea fakahoa ki he lau ʻa e palōfita ko ʻĪsaia. Mālō Lomi. Mālō Faifekau he fehuʻi kuo ʻomai. ʻOku ou tui ko e, kuo tau ʻosi fanongo kotoa pē ki he ngaahi tali ko eni kuo, hangē ko e ngaahi tali ko eni naʻa ke ʻomai tau toki situʻa ki ai felāveʻi pea mo Kalaisi. ʻOku ou tui ʻoku hanga ʻe ʻĪsaia vahe 53 ʻa ia naʻa ke toki lave mai ki ai, ʻo fakahāsino mai kiate kitautolu ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko ē ʻo e hoko mai ko ē ʻa ʻImanuela ʻo nofo ʻiate kitautolu, ko e ʻuhinga naʻa ne determine pea naʻa ne taumuʻa ʻaki ʻa e palani ko ē ʻa Sihova ke fakamoʻui ʻa kitautolu. Pea ko e hifo lahi ʻaupito naʻe fai ʻe Kalaisi. Naʻa ne hifo mei he tuʻunga māʻolunga taha ko e fakatupu, ka naʻa ne nofo ʻi he taloni fakaʻeiʻeiki ko ia ʻo e ʻOtua ko ʻene Tamai. Pea ʻoku mālie hono hanga ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo fakamatala mai kiate kitautolu ʻa e hifo ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi, ʻi he tohi ko ē ʻa Filipai vahe 2 pea mo e veesi 5 ki he veesi 11. Talamai leva ʻe he Filipai kiate kitautolu, tuku ke ʻiate kimoutolu ʻa e fakakaukau ko eni ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi. ʻOku hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo poleʻi kitautolu ke tau toʻo mai ʻa e tōʻonga moʻui ko ē ʻa Kalaisi, ē? He ko e hā e tōʻonga moʻui ʻa Kalaisi? ʻOsi talanoa ki ai ʻa e faifekau Pelikani ʻĒsau ia ʻi he vahe 53. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo talamai kiate kitautolu, Neongo naʻe hoko ia ko e ʻOtua, naʻe ʻikai ke ne lau ʻa hono tatau pea mo e ʻOtua ko e Tamai. Naʻe ʻikai ke ne lau ia. Ka naʻa ne hanga ʻo empty himself. ʻAki ʻa ʻene hanga ʻo toʻo hake ʻa e tuʻunga ʻo e sevāniti. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi liliu ʻe niʻihi pē tuʻunga ʻo e pōpula. ʻOku toe ongo ange ʻa e liliu ia ko ia. Hanga eni ʻe Kalaisi ʻo toʻo mai ʻa e tuʻunga ʻo e pōpula pe ko e sevāniti. Ko e ʻuhinga he kuo ne hanga ʻo empty himself pea hoko mai ia ʻo fanauʻi mai ʻi he tatau ʻo e tangata. Ko e hoko mai eni ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻo tatau pea mo koe, tatau pea mo au. Naʻa ne hanga ʻo fakamoʻulaloa ia. Pea fakatokangaʻi ʻa e pōpoaki mo e fakakaukau mahuʻinga ʻoku ʻomi he konga fakaʻosi ʻo e veesi 8. Naʻa ne fakamoʻulaloa ia ʻaki ʻa ʻene hoko ʻo talangofua. ʻO talangofua ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻo e mate. ʻA e mate ko ia ʻi he kolosi. ʻOku hangē ko e fakakaukau naʻa ke ʻomi ʻanenai, Faifekau, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ke u ngata pē heʻeku maʻemaʻekina pea mo ʻeku tuʻutuʻukina ʻi heʻeku ofo ʻi he fakakaukau ko eni kuo hifo mai ʻa e ʻOtua ʻo ne ʻai hoku tatau, koeʻuhi kae lava hoku fakamoʻui. Ka ʻoku toe ofo, pea ka ʻoku toe uhu ange ʻa e foʻi fakakaukau ko ē, ʻa ʻene hanga ʻo fakamoʻulaloa ia ʻo ne talangofua ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻo e mate. ʻĒmeni. ʻOku toe fakaʻata mai pehē ni e fakakaukau ko eni, naʻe haʻu pē ʻa Sīsū, he was already determining ke fai ʻa e feilaulau ko ia pe ko e misiona fakamoʻui ʻa ʻene Tamai. ʻOku ou tui au ʻe Faifekau, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻe tau lava ʻo fakamatalaʻi fēfē ʻoku fakangatangata ʻa ʻetau lea ʻa kitautolu ʻa finite human being ke fakamatalaʻi ʻa e lelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui ko e feinga eni ʻa e ʻaposetolo ʻi heʻene lelei taha. Pea ʻoku ne fakaʻata mai heni, naʻa ne fakamoʻulaloa ia ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻo e mate. ʻĒmeni. Mate koeʻuhi ko hai, mate koeʻuhi ko au. Mate koeʻuhi ko kitautolu houʻeiki fanongo ʻi he efiafi ni. Ko ia pē ʻa e kiʻi fakakaukau ʻoku ou fie toʻo mai mei he tohi ʻa Filipai. Ka ʻoku ou loto ʻe Faifekau ke tau ʻalu ange ki he konga ko eni ʻo e ʻaho Tūsite. Who has believed, eh? Ko hai kuo ne tui? Sio ange ki he talanoa ko ia ʻo Siope pea ke hanga ange ʻo fakatalanoa mai ange ki he ngaahi mamahi naʻe fou ai ʻa Siope. Koeʻuhi naʻe mamahi ʻa Siope neongo naʻe ʻikai ke ne fai ha kovi. Hangē ʻoku fakaʻata mai heni ʻa Sīsū Kalaisi, ē? Ka naʻe fou ʻa Kalaisi he faingataʻa mo e mamahi neongo naʻe ʻikai ke ne fai ʻe ia ha kovi. Kiʻi fakatalanoa mai ange ki he fakakaukau ko eni, ʻe Faifekau ʻEsau. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Faifekau. He ko hono mahuʻinga eni. Kapau ʻe ʻikai ke mahino kiate kitautolu e ʻuhinga ʻoku tau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa, ʻe fakaʻofa ʻetau feinga ʻatautolu ʻoku fakahoko. Kau ako lēsoni kapau te ke fakatokangaʻi e kaveinga ʻaho ko eni ʻoku tala mai, ko hai kuo tui? Who has believed? Ko hai kuo tui? He ko e tui ia ko e makatuʻunga. Ko e tui ko e makatuʻunga ʻo e faʻahinga aʻusia. Ke te malava ʻo tali ʻaki ʻa e hala fononga. Fanongo mai kau lau atu e tohi ʻa Siope vahe 2 pea mo e veesi hono 7. Pea ʻalu ai ʻa Sētane mei he ʻao ʻo Sihova, ʻo ne taaʻi ʻaki ʻa Siope ʻa e ngaahi hangatāmaki mamahi, ʻo fai mei hono ʻaofivaʻe ʻo aʻu ki hono tumuʻaki. Veesi 8. Pea naʻe toʻo ʻe ia ʻa e konga ipu maumau ʻo teletele ʻaki ia, pea tangutu ia ʻi he efuefu. Sai. ʻOsi meaʻi ʻe moutolu e talanoa ʻa Siope ko e meʻa mai kau taukei folofola. Naʻe ʻi ai ha kovi ʻa Siope? ʻOku ʻikai ke lēkooti mai he talanoa ʻoku ʻi ai e kovi ʻa Siope. Naʻe ʻikai ke tala mai naʻe ʻi ai ha kovi ʻa Siope. Vahe ʻuluaki ʻoku talanoa ai he ʻalu hake ʻa Sētane ia ʻo kau he fakataha ʻi loto langi ʻo ʻeke ange ʻe he ʻOtua kia Sētane ʻoku ke fakatokangaʻi ʻeku tamaioʻeiki faitotonu. ʻA ia ko Siope ko e tamaioʻeiki faitotonu. Ka naʻe kei fetaulaki pē ʻa Siope mo e faingataʻa. Ko eni, talamai, fakahoa ange mo Sīsū. Ko e haʻu kia Sīsū Kalaisi, meʻa tatau pē eni. ʻA e fetaulaki ʻa Sīsū mo e faingataʻa. Naʻe ʻi ai haʻane kovi. ʻOku ʻikai ke lēkooti haʻane kovi ʻaʻana. Pea kuo tau ʻosi hanga ʻe tautolu ia ʻo ʻiloʻi, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane kovi ʻaʻana ia. Naʻe lave e faifekau ʻanenai ka naʻa ne fakavaivai ia. Naʻa ne fakamaha hono māʻolunga, ʻa hono tuʻi, ʻa hono ʻOtua. Ke tatau pē mo e tangata angahala. Koeʻuhi kae malava hotau fakamoʻui. Ko e konga ʻoku mahuʻinga ia he konga ko eni. Ko hai kuo tui? He ko eni. Ko e taimi pē ʻoku tau fetaulaki ai mo e faingataʻa, ko e tui pē te ne lava ʻo kātekina. Ko e tui pē. Ko e tokotaha pē ʻoku tui, ʻe lava fononga he hala faingataʻa ko ia. Naʻe sio ki he tuʻu takai ʻa e mali ʻo Siope mo e kaungāmeʻa ʻo Siope, ʻo ne fekau ʻa Siope ke kape ki he ʻOtua kae fai mo vete hono faingataʻa ia. Ko e hā e meʻa naʻe ikunaʻi ai ʻe Siope e ngaahi faingataʻa ko eni? Ko ʻene tui pē. ʻOi fanongo. ʻOku ʻikai faingofua e vaʻa hala fononga. Ka ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e tokoni ko hota tākaua. Pea ʻe fakafonu ʻaki kitaua ʻe he laumālie tui ko ia. Neongo ʻetau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa. Ko Siope, ko e tokotaha faitotonu. Ko Sīsū, ko e māʻoniʻoni. Fetaulaki pē pea mo e faingataʻa. Malava noa pē. ʻI he tui pē. Faifekau, mālō ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau. Tuku muʻa ke fakaʻosi ʻaki e fakakaukau e ʻaho ko eni. ʻE kiʻi sio ange ki he fehuʻi ko eni ʻa e tohi ʻa ʻĪsaia vahe 53 pea mo e veesi ʻuluaki. Pea mo e lau ʻa Sīsū ʻia Sione vahe 12 veesi 37 ki he 41. Veteki mai ange e fehuʻi ko eni. Pea ʻoku ʻuhinga nai ki he hā? Mālō faifekau e tokoni he fakakaukau ko ia. Kiʻi unmute mai Lomani kātaki. Kaukau mahuʻinga eni ʻoku ke hanga ʻo fehuʻi mai e faifekau. Ko e ʻuhinga ʻoku ke ʻosi hanga ʻo takitaki mai tautolu ki ai, ē? ʻA e fehuʻi ko ē ʻo e uike ni, who has believed? Pea, ʻoku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga eni ko e ʻuhinga he ʻoku hanga ʻe he kosipeli pea mo e fuakava foʻou ʻo tali ʻa e fehuʻi ko eni. Ka ʻoku toe mahino ange pē hono tali ʻa e fehuʻi ko eni ʻa kitautolu ʻi he ʻaposetolo ko ē ko Sione ʻi he vahe 12, ē. He ko e taimi ko ē ʻoku tau, pea te tau hanga fakatokangaʻi ʻa e kaveinga ko ē ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Doing the unthinkable, ē? ʻOku ou tui ʻoku hanga ʻe he fehuʻi ko eni ʻo e veesi ʻuluaki ʻo e vahe 53 ʻo fālute ʻi loto ʻa e fehuʻi ko ē, ko e kaveinga ʻo e lēsoni ʻo e kuata ni. Taimi ko ē te tau vakai ai ki he veesi 2. Talamai kitautolu he veesi 2 ʻo e tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 53, talamai kitautolu. Naʻe, he had no form. Ko e ʻuhinga naʻe hifo ia ki he tuʻunga māʻulalo taha. Pea ʻoku talanoa leva ʻa ʻAisea he veesi 2, ki he tuʻunga fakaʻofa taha ko ē ʻoku aʻu ki ai ʻa e moʻui. Talanoa ʻa Filipai ia vahe 2 ki he mate. Ka ʻoku hanga ʻe ʻAisea heni ʻo fakaʻata mai kitautolu, naʻe mole hono fakaʻofoʻofa fakaʻotua. Mole hono fakaʻofoʻofa fakaʻotua. Hangē kuo ʻikai ke toe kovi ange ia ʻi he fōtunga ʻo ha tangata. Toe kovi ange ia ʻi he fōtunga ʻo ha tangata. Pea ʻoku fakaʻata mai kitautolu e fakakaukau tatau pē ʻi he vahe 52 ʻAisea vahe 10, veesi 14, ē? Pea kapau te tau ʻalu leva ki he tohi ko ia ʻa Filipai vahe 2 veesi 58 naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku ne toe hanga ʻo ʻomi ʻa e fakakaukau tatau kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga he naʻe mate ʻa Kalaisi ia ʻi he mate fakamā taha, ko e mate ʻo ha tangata criminal. ʻOku ou tui ko ʻetau foʻi lea faka-Tonga ko ē ʻa tautolu ko ē ko e hia, fuʻu fuʻu kei ongo fakaʻofoʻofa ʻaupito ia ki hono fakatonuleaʻi ko ē foʻi lea ko ē ko e criminal, ē? Ka ko e tali ko ē ʻa ʻAisea ko eni ki he fehuʻi, ʻa Sione ko ē ki he fehuʻi ko eni, who has believed? ʻOku mahuʻinga ʻaupito he ʻoku ne ʻomi kia tautolu he veesi 37 ʻa e fakakaukau ko eni, pehē ʻe he ʻaposetolo ko Sione. Neongo naʻa ne fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo lahi, they still not believe in him. Naʻe ʻikai pē ke nau tui kinautolu ki ai. Pea pehē mai leva Sione, naʻe hoko eni ko e ʻuhinga ke fakamoʻoniʻi ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea pehē mai leva Sione ia he veesi 43. Koeʻuhi he naʻa nau ʻofa pē kinautolu ʻi he nāunau ʻoku maʻu mei he faʻahinga ʻo e tangata, ʻo lahi hake ia ʻi he nāunau ʻoku nau maʻu pea mei he ʻOtua. ʻĒmeni. Hanga eni e Kosipeli ko Sione ʻo toki, hangē ʻoku ne hanga ʻo toki fakaʻatalahi mai kia tautolu e foʻi fakakaukau ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea, ē. Tā ko e ʻuhinga ia ʻo e taʻetui, ʻoku ʻomi ai ko e fehuʻi ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻo e taʻetui, ko e ʻuhinga naʻa ke fakamatalaʻi, ko e mālie ia ʻo fakamatalaʻi ko e tui, ē. Pea moʻoni lahi ʻaupito, ē. Ka ko e ʻuhinga ia ʻo ʻenau taʻetui, pea ʻomi ai mo e fehuʻi ko ē, he ko hai kuo tui. Ko e ʻuhinga, ko ʻenau ʻofa ʻanautolu ʻi he ngaahi ngeia, pea mo e ngaahi nāunau ʻoku maʻu pea mei he tangata, kae ʻikai ko e ngaahi nāunau ʻoku haʻu pea mei he ʻOtua. Pea kapau te u ʻalu ki he veesi 41. Talamai ʻe Sione, ʻi he veesi 41 ia, 41. Naʻe lea ʻaki ʻe ʻAisea ʻa e ngaahi meʻa ni, koeʻuhi he naʻa ne sio ki he nāunau ʻo e ʻOtua, pea naʻa ne lea ʻaki. Ko e taimi ʻoku tau fakakaukau ai ki he talanoa ko eni ʻa e ʻaposetolo ko Sione ki he pehē ko ē, ko e ʻuhinga eni naʻe lea pehē ni ai ʻa ʻAisea. Koeʻuhi naʻe ʻosi mamata totonu ʻa ʻAisea ki he nāunau ʻo Sihova. ʻOku ou tui ʻe faifekau kae ʻumaʻā e houʻeiki fanongo ʻi he efiafi ni, ko e it's a life-changing encountering. ʻA e momeniti ko ē naʻe mamata ai ʻa ʻAisea ki he nāunau ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Naʻa ne hanga ʻo ʻioʻioʻi ʻa hono loto. Naʻe hanga e nāunau ʻo Sihova, ko e ʻuhinga naʻe ʻilo ʻe ʻAisea, I am a man of unclean lips. But my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Naʻe ʻikai ngata pē he ofo ʻa ʻAisea, ko e ʻuhinga ko ʻene aʻusia ʻa e tāpuaki ko ʻene lava ke ne mataʻia e nāunau ʻo Sihova. ʻA ia naʻe fakasītuʻaʻi ʻe he kakai fili ʻa e ʻOtua. Ka naʻe hanga ʻe he nāunau ʻo Sihova ʻo fakaʻata mai kia ʻAisea ʻa ʻene taʻetāu. Pea naʻa ne hanga ʻo ʻioʻioʻi ʻa e loto ʻo ʻAisea, pea mahino kiate ia ʻa ʻene taʻefeʻunga. Mahino kiate ia ʻa ʻene taʻefeʻunga. ʻOku ou tui ʻe faifekau, kae ʻumaʻā e houʻeiki fanongo ʻi he efiafi ni, he ʻikai ke malava ke tau effectively deal with the sin problem, ʻa ia ʻoku tau feʻao pea mo ia, kae ʻoua leva kuo tau aʻusia ʻa e faʻahinga feohi pe ko e faʻahinga encountering naʻe fetaulaki pea mo ʻAisea. Pea ʻoku ou tui ko e pole ia kiate kitautolu. Ko e pole ia kiate kitautolu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Faifekau, mālō lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e fakamaama ʻo e fakakaukau. ʻOku nofo e fakakaukau he foʻi maama ko eni ʻoku ke ʻomai ko eni he ako lēsoni ko eni he ʻaho ni. Tā ko e meʻa ʻoku tau kei taʻetui ai. Houʻeiki fanongo. Tā ko e meʻa ʻoku tau kei taʻetui ai, he ʻoku tau sio pē tautolu ʻo lahi ange ki he ngaahi meʻa pē ʻa tautolu, kae ʻikai ke tau kiʻi fakamamaʻu muʻa he nāunau mo e ngeia ʻo Sīsū Kalaisi. Mālō muʻa ʻAisea, hono fakamaama mai kiate kitautolu, te tau lava ʻo mātā ʻa e nāunau ko ia. Kae fakaeʻa ai ʻetau tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Faifekau, ko e tau aʻu mai eni ki he ʻaho Pulelulu. Toe pē ta ʻaho ʻe taha pea lava ʻetau lēsoni. ʻAho Pulelulu. Ko e fokotuʻu pē foʻi fehuʻi ʻe taha ko eni maʻau he ʻaho Pulelulu. Kaveinga Pulelulu pehē, "The unreachable is us." Ko e fakatonulea ʻo pehē, ko koe mo au ʻoku ʻikai ke aʻu taki mai ki ai. Ko koe mo au ʻoku teʻeki ke aʻu taki mai ki ai. The unreachable is us. Ko hai nai e ʻuhinga naʻe fou ai, ko e hā nai e ʻuhinga naʻe fou ai ʻa e ʻEiki ʻi he ngaahi mamahi ko eni? Kiʻi vahevahe mai ki ai e fakakaukau ko eni, e Faifekau Lomani. Mālō. ʻOku ou tui e Faifekau, mālō ʻaupito ʻa e fehuʻi. Pea ko e taha eni ha fehuʻi mahuʻinga. Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe fou ai e ʻEiki he ngaahi mamahi ko eni? Taimi ko ē ʻoku tau lau ai ko ē e tohi ko ē ʻa ʻAisea, ʻoku hangē ʻoku fakaʻata mai he palōfita kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko eni, naʻa tau mahamahalo kitautolu. Naʻa tau mahamahalo kitautolu. E makatuʻunga e fou mai ʻa e ʻOtua, ko e ʻAlo, ko e ʻOtua Fakamoʻui ka ko Sīsū Kalaisi, ʻi he ngaahi faingataʻa pea mo e ngaahi mamahi ko eni, ko e ʻuhinga ko ha angahala naʻa ne fai. Pea ʻoku fakamatala ki ai ʻa e tohi ʻa ʻAisea, talamai kiate kitautolu, ʻi he veesi 4 pea mo e veesi hono 10, ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa Sihova. Ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga he ʻoku talanoa pē ki ai ʻa e Fuakava Foʻou. Ka kimuʻa ke u hanga ʻo toʻo mai ʻa e Fuakava Foʻou, ʻoku ou fie lave pē ki he ngaahi veesi ko eni, ʻoku talanoa pē ki ai ʻa ʻAisea ʻi he veesi 5, ē. Talamai naʻe hokeʻia ia koeʻuhi ko ʻetau angahala, ʻetau ngaahi angahala. Pea naʻe laiki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Sio, ko e fokotuʻutuʻu pē eni ia ʻa Sihova. Pea ʻoku ʻuhinga mei heni ʻa e talanoa ko ē ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Sione ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 13 pea mo e veesi 8. He ʻoku talanoa heni ʻa Sione ia ki he tohi ʻo e moʻui, ʻoku tohi ai ʻa e hingoa ʻo kinautolu ʻoku talangofua kia Sihova, he ko e hingoa ia ʻo kinautolu ʻoku belong he fakalea ko ia ʻo e liliu faka-Pilitānia. ʻA kinautolu ʻoku belong ki he Lami naʻe feilaulau pea mei he foundation of the world. Sio, ko e palani pē eni ia ʻa Sihova. Tau ko hono fakalea totonu, ko e fokotuʻutuʻu pē eni ʻa e Godhead pe ko e Trinity, toluʻi ʻOtua. Hanga leva ʻe he ʻaposetolo ko Pita ʻo toe fakapapauʻi mai pē ʻa e fakakaukau tatau kiate kitautolu ʻi he tohi ko ia ʻa Ngāue vahe 2 pea mo e veesi 23. ʻOku ou mālieʻia hono hanga ko ē ʻe Pita ko ē ʻo fakaʻata mai e fakakaukau ko eni ʻo e palani ʻa e ʻOtua. Pehē mai ʻe Pita ia, ʻoku ou fie lau pē ʻi he liliu faka-Pilitānia, kātaki pē Faifekau, ē. This Jesus, delivered up according to the definite plan and foreknowledge of God. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Pita, ko Sīsū ko eni naʻe ʻomai ia ʻo fakatatau pea mo e palani naʻe ʻosi tokaʻafioʻi pē ʻe Sihova. Pea toe pehē pē ʻe Pita ʻi heʻene ʻipiseli ko ē, ʻipiseli ʻuluaki, vahe ʻuluaki pea mo e veesi 20 pē. He was foreknown before the foundation of the world. Hanga heni ʻe he Fuakava Foʻou ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa e palōfita ko ʻAisea. Ko e fokotuʻutuʻu pē eni ia ʻa e ʻOtua. Ko e hā e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e ʻOtua ko eni? Ko e palani ʻo ʻene fakamoʻui ʻa e pele ʻo ʻene fakatupu. Talamai kiate kitautolu ʻi he veesi 10 ʻe he palōfita ko ʻAisea. Yet it was the will of the Lord to crush him. Sio, ko e palani pē ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fakakaukau ai ko ē pehē naʻe hangē naʻe taʻeʻofa e ʻOtua ko e Tamai ki he ʻAlo ke fakahoko e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē mai ʻa e foʻi lea ia ko eni ko e will. ʻOku haʻu e foʻi lea ko eni ko e will, neongo ko e palani, ka naʻe haʻu ia naʻe ko e uho ko ē e foʻi palani ko ia, ko e ʻofa. Pea taimi ni ke pehē mai ʻa Sione kia tautolu he ʻIpiseli, 1 Sione vahe 4 pea mo e veesi 8 pea mo e 16. Ko e ʻOtua ko e hā? Ko e ʻofa, ē? Taha eni e fakakaukau mahuʻinga. Sio ko hono hanga eni ʻe ʻĪsaia fakaʻata mai kia kitautolu ʻa e pōpoaki ko ē ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Sione. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. Pea ʻoku fakahā mai ʻene ʻofa fakafounga ʻi he palani fakamoʻui. Palani ke fakamoʻui. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ai, talamai ʻe ʻĪsaia ʻi he veesi 6 kia kitautolu. Kuo tau hangē kotoa pē ha fanga sipi ʻalu hē, pea kuo tau tafoki ki heʻetau ngaahi ʻalunga pē ʻa kitautolu ʻi hotau loto mo ʻetau fili pē ʻa kitautolu. Ko e ʻuhinga ia naʻe hifo mai ai ʻa Sīsū. Taha ia ʻuhinga naʻe hifo mai ʻa Sīsū. Naʻa ke lave koe ki ai ʻanenai, ē. Koeʻuhi ko ʻetau fili pē ʻa tautolu. Ke tau fakasītuʻaʻi ia. ʻOku ou tui ko kitautolu ko e ngaahi tamai fakamatelie. ʻO e taimi pē ko ē ʻoku kiʻi huluhulu fau ai ʻa e faʻahinga tōʻonga ko ia mei heʻetau fānau. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e kiʻi tautea, ē? ʻOku ʻi ai e kiʻi tautea. Ka ʻoku hanga ʻe ʻĪsaia ʻo fakaʻata mai kia kitautolu ʻa e ʻofa lahi ko ē ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi kia kitautolu. Pea neongo ʻetau fili ko e ʻalu hē, pea ʻoku fakaʻata mai kia kitautolu, tā ko ia ko e tauhi sipi lelei. Talanoa ki ai e Kosipeli ʻa Sione vahe 10. Ko ia, ko e tauhi sipi lelei. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia. Tau fili pē tautolu ko e fanga sipi ke tau ʻalu hē pea mei he tauhi sipi lelei, ka ko e tauhi sipi lelei, ʻoku pehē ʻe Sīsū, ʻoku ne ʻilo ʻene fanga sipi, ʻoku ne ʻilo ʻa e leʻo ʻene fanga sipi, pea ʻoku ne kumi ke fakamoʻui ʻene fanga sipi. Pea pehē mai leva he konga fakaʻosi e veesi 6, hanga leva e ʻOtua ko e Tamai ʻo hilifaki kiate ia ʻa e ngaahi hia ʻa kitautolu kotoa pē. Ka ʻoku ou mahuʻinga ʻi he lave ko ē e veesi 11 ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki ia, ē? Mahuʻinga ia ʻaupito ʻi he lave ko eni ʻa ʻĪsaia he veesi 11. Ki he ʻuhinga ko ē naʻe fakahoko ai ʻe Sīsū e ngaahi meʻa ni. Koeʻuhi ke lau kitautolu ko e kau māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke lau kitautolu ko e kau māʻoniʻoni. Ko e ʻofa eni ʻoku ʻikai filifilimānako. Pea ne fakaʻamu mai ke tau hoko ʻo tatau mo ia, ē. Tā neʻineʻi ke pehē mai ʻaposetolo ko Paula ʻi he vahe 8 ʻia Loma, ē. Ko hai te ne fakamāvaeʻi au pea mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻĒmeni. ʻIkai ha meʻa ʻe taha. ʻĒmeni. ʻA e mate, pe moʻui, pe ha meʻa pē ʻi he māmani ko eni, heʻikai te ne lava ʻe ia ke fakamāvae kitautolu pea mo e ʻofa ʻa Kalaisi. ʻOku ou tui ko e tāpuaki ia kiate kitautolu ʻe faifekau kae ʻumaʻā hoʻo fanongo, ē? Faifekau, mālō ʻaupito, ʻaupito siʻi hono fakamaama mai fakakaukau. ʻOku toʻoa hoku loto ʻoku ia he fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai. He manatuʻi foki e kaveinga e ʻaho ni ʻoku talamai ia the unreachable, ē? Ko koe mo au, ʻikai ke aʻu taki mai ki ai. Ka ʻoku huluʻi mai he ʻaho ni ia ʻi hoʻo fakamatala. Aʻu pē ʻa Sīsū, aʻu mai ki he maʻalalo taha ko au ia. ʻĒmeni. Talamai ʻe Paula, I am the chief of all sinners. All sinners, ē? Kapau ko Paula ē, ʻoku aʻu ki ai ʻa Sīsū. Ko e fanongo, ʻoku ne aʻu atu kiate koe. Faifekau, ta haʻu ki he ʻaho fakaʻosi. Pea ʻoku ou ʻilo pē au naʻa ku ʻomai foʻi fehuʻi ʻe ua, ka ko e foʻi fehuʻi ʻe ua, foʻi pē taha ka ʻoku konga ua. Te u ʻoatu lōua pē au kia koe ke ke tali fakalūkufua mai ʻa e foʻi fehuʻi ko ia. ʻAho Tuʻapulelulu eni, ʻaho fakaʻosi eni. Ui pē ko ʻetau taimi, ʻo ta mai transforming reparation offering. ʻOku ou liliu ʻo pehē, ko e feilaulau fakalelei ʻo e maumau. Kiʻi fakamatala mai ange faifekau ʻuhinga ʻoku tuʻu ko eni ʻaho ni. ʻOsi hanga ʻe taua ʻo fakafenāpasi mai mei he ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ko ē. Aʻu ē ki he feilaulau ʻa Sīsū naʻe ʻomai. Hifo mai maʻatautolu. Ko eni, ʻoku fakamahino mai. Neongo ʻoku hangehangē naʻe ʻikai ke mei aʻu mai kia taua. He anga ʻetau fakakaukau. Kuo aʻu lelei mai ʻa Sīsū ke fai hotau fakamoʻui. Ko u loto ke fakaʻosi ʻaki ʻa e lēsoni ʻaho ni, ʻoku hanga ʻo fokotuʻu atu e kiʻi fehuʻi ko eni kiate koe. Sio ange ki he ngaahi veesi ko ena ʻoku hā he Fuakava Foʻou he konga ko ē ʻaho Tuʻapulelulu. ʻOku ne ʻomai e fakakaukau tatau pē ki he ngāue fakalelei ko ē ʻoku fai ʻa Sīsū. Vahevahe mai mo tautolu ai, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e pōpoaki mahuʻinga ʻoku talanoa ki ai e kau tangata tohi ʻo e Fuakava Foʻou, ʻo ne hanga ʻo fakaʻata mai pea ʻoku ne hanga ʻo toe fakamaama ange kiate kitautolu ʻo e ʻaho ni, ʻa e ngaahi fakakaukau talanoa ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia pea mo e Fuakava Motuʻa. Talanoa foki e ʻaposetolo ko Paula ʻia Loma vahe 5 pea mo e veesi 8, ē, ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahāsino mai ʻa ʻene ʻofa kiate koe pea mo au, ʻi he lolotonga ʻo ʻetau kei fai angahala, naʻe hā? Pekia, ʻēmeni. Naʻe pekia Kalaisi maʻa kitautolu, ē? ʻA ia ʻoku tau ʻosi talanoa mai ki ai. Hifo pē ʻa Kalaisi ki he tuʻunga māʻulalo taha. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ʻaposetolo ʻo fakaʻata mai kiate kitautolu. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahāsino mai ʻa e ʻofa ko ia. ʻA ia ko e, ʻa e palani ʻo e fakamoʻui, kuo pau ke fakafounga mai ia ʻi he ʻOtua ko e ʻAlo. Pau ke fakafounga mai ia ʻe he ʻOtua ko e ʻAlo, ʻa ʻImanuela, ʻa Sīsū Kalaisi, talanoa ki ai ʻa Mātiu, ʻe ui hono huafa ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko ia ko e fakamoʻui, te ne fakamoʻui kitautolu pea mei heʻetau ngaahi angahala. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ko ē ki he tohi ʻa Kalētia vahe 6 pea mo e veesi 10, vahe 2 pea mo e veesi 16, ʻoku ʻomi ʻe he ʻaposetolo ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni. Neongo te tau ʻiloʻi ʻoku malava ke justify a person ʻe he ngāue, ka ʻoku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi, ka ʻikai ʻa e feilaulau pea mo ʻetau tui ko ē ki he feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi, heʻikai lava ʻe he ngāue ia ke ne hanga fakamoʻui kitautolu. ʻOku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga eni ʻoku fiemaʻu ia ke tau ʻiloʻi, ʻoku ʻuhinga he ʻoku kau eni he meʻa ʻoku tālangaʻi lahi ʻe he haʻa Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni. ʻA e ʻoku tau hao pē ʻi he tui, pea mo ʻetau, pe ʻoku tau hao ʻi he ngāue. Ko e ono, ʻikai ʻi ai ha taimi ia, pea faifai ange te tau lau pea mei Sēnesi kia Fakahā, pehē mai ʻa Sihova, ko e intention ʻo e fono ke fakamoʻui kitautolu. ʻIkai ʻaupito. Pea ʻoku talanoa ki ai ʻa e kau tangata tohi ʻo e Fuakava Foʻou, talamai, ko e ngaahi ngāue ʻa e fono ke ne fakahā mai kiate kitautolu ko e hā ʻa e angahala. ʻOku ne taki kitautolu kia Sīsū Kalaisi. Pea ko e taimi ʻoku tau haʻu ai kia Sīsū Kalaisi, ʻo ne taki kitautolu he fono ki ai, hanga leva ʻe Sīsū Kalaisi ʻo fakamoʻui pea mo justify kitautolu, koeʻuhi ko e tui ko ē ʻoku tau maʻu kiate ia. Filipai vahe 3 pea mo e veesi 7 ki he veesi hono 9. Mahuʻinga ia ʻaupito he lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula, pehē ʻe Paula. Pea neongo pe ko e hā e lahi ʻo e ngaahi meʻa kuo u maʻu, ʻoku ou lau kotoa ia ko e muna pē, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pea ʻi he veesi hono 8, toe hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo toe highlight pe ʻoku ne hanga ʻo underscore mai ʻa e foʻi fakakaukau ko ia. I count everything as lost because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord. Koeʻuhi ko ʻeku ʻilo ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku ou lau ʻa e meʻa kotoa pē ko e muna, ko e veve, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga ʻona kiate au. Hanga pē ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo toe mālie ange ʻene hanga ko ē ʻo fakaʻata mai kitautolu ʻia Kalētia, ē? Mālie lā. Kalētia vahe 2 pea mo e veesi 20, ē? Talamai ʻe Paula, kuo tutuki au ke u mate, ka ʻoku ʻikai ko au ʻoku mate, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Ko Kalaisi ʻoku moʻui. Pea pehē leva ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e moʻui ko ia ʻoku ou lolotonga moʻui ai ʻi he taimi ni, ʻoku ou moʻui ʻi he tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe ʻofa mai kiate au pea ne foaki ʻe ia ia koeʻuhi ko au. ʻĒmeni. ʻA ke talanoa ki ai ʻanenai faifekau, ē? ʻĒmeni. Pea ʻoku hanga heni ʻa e mahino heni kiate kitautolu, ʻa e fengāueʻaki fakataha ʻa e kau tangata tohi ko ia ʻa e folofola mei he Fuakava Motuʻa ki he Fuakava Foʻou, ke fakaʻata mai ʻa e natula totonu ʻo Sihova ko e ʻOtua, Sihova ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua ko e Laumālie. He naʻa nau ngāue fakataha kotoa pē ki he palani ʻo e fakamoʻui ʻo e tangata. Pea ʻoku poleʻi kitautolu he ʻaposetolo ko Paula heʻene lau ko eni ʻa Kalētia. Ke tau ʻiloʻi ʻoku mahuʻinga ke tau mate. ʻOku hanga leva ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo ʻomi ʻa e fehuʻi ko eni kiate kitautolu. Ko e hā hono ʻaonga ʻetau mate ki he angahala, ka tau kei fai angahala pē? Moʻoni, moʻoni ʻaupito. He ko e ʻuhinga e mate ki he angahala, ko e tuku ā e fai angahala. ʻĒmeni, ʻēmeni. Kae hā, kae toʻo mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tali ia ki loto ke fokotuʻu taloni ia ʻi loto ki he taimi ko ē fokotuʻu taloni ia pea ʻai ʻe Kalaisi hotau loto ko hono ʻapi, koeʻuhi ko ʻetau loto ke ne hoko ʻo fokotuʻu taloni ʻetau. Hanga leva ʻe Kalaisi ʻo toki fai e ngāue ko ē ʻo e transformation ʻi loto ʻiate kitautolu, ē. ʻĒmeni. Meʻapango pē ʻoku ʻi ai e expectation mei he tokolahi ke hoko ʻa e transformation, just an overnight change. Ē? Mei he efiafi ni pē ki he ʻauhu, ʻosi tonu ke ke Kalaisi koe. ʻOku malava pē ia ʻi he mālohi ʻo Kalaisi. Ko ia. ʻUhinga ke tau ʻilo, ʻo tau faikehekehe, ʻe lava, ʻoku malava ke fai ʻa e liliu ko ia ʻi he niʻihi ʻo vave ʻaupito, pea ʻi he niʻihi, it takes time. Ka ko e progress ʻoku hoko. ʻOku hoko. Lave ki ai Hepelū vahe 2 pea mo e veesi 9. Talanoa mālie ʻa Paula ʻi he Hepelū vahe 2 pea mo e veesi 9. Ka ʻoku ou fie ʻomi kitautolu ki he lau ko eni ʻa e 1 Pita vahe 2 pea mo e veesi 24. 1 Pita vahe 2 pea mo e veesi 24. Talamai kitautolu, ko ia, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo fua ʻa ʻetau ngaahi angahala ʻi he sino ʻoʻona ʻi he funga ʻakau. Koeʻuhi ke ne mate ki he angahala, pea ke ne moʻui ki he māʻoniʻoni. Talanoa eni ʻa Pita kia Sīsū Kalaisi, ē? Hanga ko ē ʻo fua ʻetau ngaahi hia, ʻo ʻave ki he ʻakau ki he kolosi, pea ne mate ai ki he angahala, neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Naʻa ke lave ki ai ʻanenai, ē? Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, ka naʻa ne ʻikai ke ne lau ʻa ʻene māʻoniʻoni, ka naʻa ne hifo mai ki he tuʻunga māʻulalo taha ʻo e angahala ʻo ʻai tatau pea mo au pea mo koe houʻeiki fanongo he efiafi ni. Koeʻuhi ka ta hoko ʻo māʻoniʻoni. Pea pehē mai leva ʻe Paula ʻi he Loma vahe 6 pea mo e veesi 2. ʻOku malava fēfē ke tau mate ki he angahala ka tau kei moʻui fai angahala pē? He ko e ʻuhinga ʻo e mate ki he angahala, ko e moʻui ki he ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻo e mate ki he angahala houʻeiki fanongo ʻi he efiafi ni, ko e moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea poleʻi mai kitautolu ʻe he ʻaposetolo ʻia Loma vahe 12 pea mo e veesi 1. ʻOku ou kolea kimoutolu ʻe hoku fanga tokoua, ʻi he kelesi pea mo e meesi ʻa e ʻOtua, ke mou ʻoatu ʻa kimoutolu homou sino ko e feilaulau moʻui, mo māʻoniʻoni ki he ʻOtua ko Sihova. Koeʻuhi he ko hotau ngafa fakalaumālie. Ko hotau ngafa, pe ko hotau fatongia fakalaumālie ia. Ke foaki ʻetau moʻui pea maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ia ko e fakatupu, ko ia ko e fakamoʻui, pea ko ia naʻe hifo mei he tuʻunga māʻolunga taha ko e ʻOtua, ki he tuʻunga māʻulalo taha, ke toʻo hake kitautolu pea mei he pelepela pea mo e vanu ʻo e angahala. Pea poleʻi mai leva kitautolu he ʻaposetolo ko Paula. ʻOua naʻa conform ʻa kitautolu ki he māmani ko eni, kae tuku kitautolu ke liliu kitautolu ʻo fakafoʻou ʻa ʻetau moʻui ʻi he mafai pea mo e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE houʻeiki fanongo, hangē ko e pōpoaki ʻo ʻĪsaia, ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo ʻoku ʻi ai hotau Fakamoʻui. Pea ko ia ʻa e Mīsaia, naʻa ne ʻai teunga ʻaki ʻa e moʻui moʻulaloa, ʻo ne hanga ʻo fakamaha ia hangē ko e lau ko ē ʻa e faifekau ʻanenai. Tukuange hono tatau pea mo e ʻOtua. Kae hifo ʻo ʻai ho tatau. Pe ko e hā pē tuʻunga ʻo e angahala ʻoku ke ʻi ai, naʻe ʻai ʻe Sīsū ʻa e tuʻunga ko ia. Naʻa ne toʻo ia ʻo ʻai teunga koeʻuhi ke tatau mo koe, koeʻuhi kae malava ʻa e fakakaukau pea mo e palani ʻo e fakamoʻui. Naʻa ne fou mai ʻi he ngaahi mamahi kae lava ho fakamoʻui. ʻOku ne fonu ia ʻi he ʻaloʻofa, ʻoku ne mafai ke fai fakamoʻui, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi ʻe tatau pea mo ia, talanoa ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia. Pea ko e ʻOtua māʻoniʻoni mo māʻoniʻoni mo māʻoniʻoni. ʻE ʻikai ʻi ai ha taha te ne fakatataua. Ka naʻe hoko mai ia ke fai ho fakamoʻui, pea mo hoku fakamoʻui. Ko ia pē ʻa e fakakaukau ʻe faifekau ʻoku ou fie toʻo mai, ke vahevahe pea mo kitautolu, pea u fakaʻamu pē hoko e tāpuaki kiate kitautolu. ʻAupito faifekau. Kimuʻa pē ke fai haʻata lotu, te ke toe lotu pē ke fakaʻosi ʻaki e lēsoni ko ē houa ni. ʻOku ou fie lau atu e tohi ʻa Saame 32, veesi ʻuluaki mo e ua ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e lēsoni ko ē ʻo e uike ni. ʻOku pehē ni hono lau. ʻOku monūʻia ia, ʻa ia kuo fakamolemole ʻa ʻene talangataʻa. Pea kuo ʻufiʻufi ʻene angahala. ʻOku monūʻia ʻa e tangata, ʻa ia ʻoku ʻikai lau ki ai ʻe Sihova ha hia. Pea ʻoku ʻikai ha kākā ʻi hono laumālie. Houʻeiki fanongo, ʻe malava kotoa eni haʻo tali ke ʻoua naʻa maumau ʻa e fakalelei huhuʻi kuo fai ʻe Sīsū, naʻe tala ʻe ʻĪsaia he laui ngeau taʻu kimuʻa, kuo hoko ia moʻoni. ʻOku maʻu ai e tauʻatāina, ʻe koe, ʻe au, ʻe he faifekau, ʻa e huhuʻi ko ia, pea ʻe lau kitautolu ko e monūʻia. Faifekau, fai muʻa ʻetau lotu, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni ʻi he houa ni. Mālō. Tamai Māfimafi, ʻoku mau ui koe ko e Tamai koeʻuhi he ko koe ʻa e Tamai ʻofa. Pea tala ʻe ho folofola ko e ʻOtua ko e tāpuaki ʻoku mau fakakoloa ʻaki kimautolu he efiafi ko eni. ʻA e ako pea mo e tala ʻa hoʻo folofola, ʻo ne toe fakamaama kimautolu ke mau ʻai ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga ke mahuʻinga. Pea ʻoku ʻuhinga ia ke mau mate ki he angahala, ka mau toʻo mai ʻa e moʻui pe ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻai loto ia ʻiate kimautolu, pea moʻoni leva ʻa e lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Kuo u mate, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Fakafetaʻi ʻo mau laumālie koeʻuhi ko e tāpuaki ʻoku fakakoloa kimautolu ʻe he folofola he efiafi ko eni. Mau kole pē ʻa e tāpuaki mavahe ki he faifekau pea mo ia koeʻuhi ko e fatongia pea mo e tataki ʻoku fai he polokalama ni. Mau lotu mavahe koeʻuhi ko e houʻeiki fanongo kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he ope pea mo e ngaluʻea ʻi he houa ko eni. Tuku ʻEiki ke aʻu atu ʻa e pōpoaki ʻo e fakamoʻui kuo ke hanga ʻo ʻomi maʻa kimautolu, ko e pele hoʻo fakatupu, fakafounga mai ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻAloʻofa mai Tamai kiate kimautolu ko e fānau, ka ko hoʻo fakatupu, ka ko e fānau talangataʻa mo fakatupu houhau ki he ʻAfiona. Tuku ke hoko mai ʻa e ʻaloʻofa ko ia ʻa e ʻAfiona, pea ke mau tali ia ʻo hangē ko e lea ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ko hai te ne fakamāvae kimautolu pea mo e ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku muʻa hoʻo ʻofa ke nofoʻia ʻiate kimautolu. ʻOmi hoʻo kelesi ke takaua maʻu pē pea mo kimautolu. Pea tuku ke fokotuʻu taloni ʻa e ʻAfiona ʻi homau loto ke hoko ia ko e ʻapi maʻu pea maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau tutuku ā mo koe, tuku ā hoʻo ʻofa pea mo e kelesi ke feʻao pea mo kimautolu, ʻo ʻoua naʻa ngata pē heni, kae fai ʻo aʻu ki ʻitāniti. ʻOku pehē ʻemau kole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito hoʻo fanongo, hoʻomou kei fanongoa ʻetau polokalama ako folofola. Fakamālō ki he faifekau ʻi heʻene kau mai ki heʻetau polokalama ako folofola ʻo e uike ko eni. Fakaafeʻi mavahe atu, taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu, mou meʻa mai ki he Palōfesa Toketā Sunia Fukofuka, pea mo hono tākiekina atu ʻetau lēsoni he uike kahaʻu, Toketā Peni Tupou, kau mai pea mo fakaʻosi ʻetau lēsoni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakatauange pē ke fai tāpuekina kimoutolu, fakamālō atu faifekau, ʻe kau mai ki heʻetau ako, mou poʻuli ā, mālō ʻaupito. Mou meʻa.